Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wakyo ũla nĩ Gladys Wanga nĩmatũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũweta ta we eĩtũmĩte ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kumya ũneeni ũla umisye vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, kĩla kyambatĩsye ĩvyũvi ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Maineena na andĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, Wanga nĩwasya kana kyama kya ODM kĩkwenda ngwatanĩo na ũnyanya o na wĩva na Gachagua. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ODM ũvonge wa Kisumu Seth Kanga ayumya ũkany'o kũla kwĩ Gachagua ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Bondo, kũla nĩkw'o mũsyĩ kwa Raila Odinga. Meshack David nũkũelesya. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Gladys Wanga nĩmamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maiweta ta we ũnatũmĩte ngavana wa kaũnti ya Nyeri Mutahi Kahiga kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Wanga nĩwaelesya kana ngavana Kahiga ananeenie vandũ va Gachagua, kũililikana kana Gachagua nĩwaumĩtye ũneeni ta ũũ wa Kahiga. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. We are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them. As we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. Ũũ wĩũka kumanwa na ũneeni wa ngavana Kahiga mũthenyanĩ wa wakelĩ, vala ũnoonekanie aitanĩa kĩkw'ũ kya Raila, ayĩelesya kana kũkw'a kwa Raila kwĩtuma maendeeo ala manesaa ũtwawa Nyanza matũngwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. The late Odinga believed in a Kenya where everyone enjoyed the freedom of speech and democracy and fought for stronger devolution, equity and equality for all, regardless of where you come from, and a united Kenya. For someone of Governor Kahiga's caliber, who's a beneficiary of Raila's sweat, scars, and tears, to make such derogatory remarks of a man who spent most of his life fighting for change in this country is disgraceful and shameful. It is worth noting that the entire Western Kenya region that he decries of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. Wanga ĩngĩ nĩwaelesya kana kyama kĩĩ yu kĩĩsa kwĩkonany'a na mũndũ o na ũmwe wĩna ũnyanya na Gachagua, evo Kahiga, ethĩwe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kana nza wa kyama kĩĩ. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, the friend of your enemy is your enemy. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Inahuzunisha sana, mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatamka jambo lolote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliomboleza Raila. Mnajua hangeweza kuja kule Bondo kwa sababu ya ile mpango ambayo wakina Gladys Wanga walikuwa wamepangia party leader wetu, kumuumiza na kumdhulumu na kumdhalalisha. Lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩ kaũntinĩ ya Kisumu, Seth Kanga, nĩwanenganie ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ Rigathi Gachagua, aimũtavya kana ndaĩle kũkinya kĩsionĩ kya Bondo kaũntinĩ ya Siaya kũla nĩkw'o Raila ũsyaĩtwe. As ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.